Praise the Lord, hallelujah, Kristoni ta kuk tai bu kuk song, kaitor kaham bini hamjak na pai flian norok joto bai tong tung. So ang norok no thanai video saka salo kaisa kaitoni kok norok no share khlainai nei topic kaisa. So tini ke Jisu sawo John 21 ni 10. Hake Jisu saka hake norok romani ano oro tubdi. Jisu bini sagir no saka norok romani ano oro tubdi. So tabuk Jisu nono tamusa. So mutu naradi Jisu samani kokno sagiri rok naka aboni bagai Jisu je sanmani borok bono rei reikha. So ani Kriston takuk tai bukuk song 2020 sekangna Jisu Kristo kathang tanggo. But 2024 tabuk Jisu Kristo o sakmang sengmai baksa keri. Hapen tab pholani bising chengmai tongo. Ketabuk cheng bahake a pholani kokno khnawi manai. Jisu pitono sanka ardi nei tabuk Jisu nono tabuk tamo sengna. Nono tabuk tamo sanai tongna kisa wan sugai nai di. Kisa dian klai nai di Jisu tabuk nono tamo sanai tong. Pia joto borok no Jisu same sanya. Joto borok no Jisu same sanya but nini thani bo tamo san tabuk ne kisa dian khai nai di. Pia bo mungsa nono sanai no. So ani Kriston takuk tai bukurok ta kisa problem gachini borok ni thani obo kaisa tongo. Chung joto no surina ni ke belai kan hamjago. Chung joto no kaitor ni tani suri sano jenang mano sano dopa ni bagai suri sano nukung ni bagai suri sano motha ni bagai suri sano tai o sangsar ganang ni joto borok ni bagai suri sano chung joto no suri sano hebe no kaisa aro problem tam sa deman sing kaitor no simisi kok sawo pia kaitor ni khorang kaitor ni kok ke chung khanana ni tiar kri so muitu nara de sini kaitor sudu khananai simia sini kaitor kok bosaw because he is alive bo kathang tabu bo bini borok bai kok sawo bini borok bai bo kok sana muchungo nung bai chung joto bai kok sana ni muchungo aboni bagai chung a bini khorang no khanana ni nango tabu ani Kristo ni takuk tai bu kutum Peter kai Jisu ni khorang khanaka aboni bagai Jisu sanmani a no bo kotor nai tunurika tabu Jisu no tamasan abos bela important so ani Kristo takuk tai bu kubrok phadi tini ni simichin kaito ni thani suri lane Jisu nangano hamari khlai di ang nini muchung matoi khe nini dagi matoi khe tongi manani bagi tani bagi mala Jisu saka ani mera ani kok khnao so chung joto Kristan ro chung joto poito khainai borok Jisu ni kok no khnawi tongna nangnai apro Jisu sotik lamo tongnai haya anga ngke chung lama kokoi ti himnai Albagian Kristen takuk tai buru bela important kaito ni korang kanana ni. So sumbai kaito ni korang kanana ingin ke o Bible porimani bising tui. Tai neng au kaito ni korang bufru kana neng bufru kaito be koksa suri mani bising tui. Au duita tini ang marono sana mucinggo. Sal brum suri nane nang nai. Sal brum tai sal brum o kaito ni kok tai porinane nang nai. So porinani bagai suri nani bagai neng tamor nani nang. Tamo renani nang, porinani bagai, surinani bagai, neng tamo renani nang. Nini time, nini jora. So ani Kristen takuk tai buku neng kaito no jora renani nang nai. Jesus Kristen neng jora renani ngai. Jora riawoi neng kuno mungsa hamari mangla. So di Peter Jesus bai tonang koi siang angkat tini Peter bahai no kroksa mothani leader ni hinjak la kamu. John Jesus bai tonang koi siang angkat tini John bo bini borok nglak kamu. Mathai hake belebi Jisu bono neng ani loge phaidi nei ringpuru jodi bini loge thangya ke tini bini mathai bo bini borok ni henjak la khamu so ani Kriston takuk tai bukro bela important ke chung Jisu no jora ranani nango neng jepru Jisu no jora rakhang ke suri ma bo tongsinai Bible pori ma bo tongsinai gija nogot thang ma bo tongsinai so first tinini kok nga ke abuse Jisu Peter no asan ka tabu Jisu no sano please ano time ready neng Jisu no jora ranani nango chung joto no Jisu no jora ranani nango abon bani Kristen takuk tai bukro phaidi chung Jisu no jora ranai so ngi mano neng sanai brada ani samung pailaya ang duty thana nango ang office thana nango ang yang thana nango ani nukung ni samung khaina nango mani huna nango busana tuition planga nango okay sungsani borok ba sungsani samung humorok tongono but 24 gonta ni bisingo neng kaito ni bege 1 gonta berarti claimant ya ani Kristen takuk tai boro belai fani Jisu na hamza go hne sanani belai kelai ba Jisu tam sakaba nengano hamza ke ani kok makna nai
nung jessica pun time mati kalau nai bini kok nana ni bagai mana bono nung jora masa mar nai abo nung saya mana bupuru nung jora nai horo dar nai thuna sekang dar nai abo horo maicana sekana jora nai abo nini thani se angano se abo o jora nung bono mar nai no 24 ঘন্টা chung joto borok ni thani no tongo al 24 ঘন্টা ni bijung chung 24 ঘন্টা samung khlaya but tabuk nung sanai ang norono sanai ekdom paile ya angi tongma jora kaito ni bagi 15 minit pun jora tiklai kha abono kaito ni bagi 2 ঘন্টা ni jora ekdom paile ya ekdom jingjal hapuno hi ang kaito no jora rana nango ni 1 ঘন্টা ni remain ya puno nung 15 minit pun kaito no jora ka surina ni bagi obono hamari ni bagi belai tong tong jana ani oborok belai poitu kono bu tong kasep jora ba anu jora rakha ambono hamari nai ni Jesus sanai so ani Kristen takuk tei bukro belai important gi jengkai tono jora rana nango aboni bagi tinin abono sana ni muchengo jengkai toni khorang khananani aba bible porinani aba salbrum brum surinani so puila angka jora serna nango bono cheng jora rana nango jora jepru cheng nai surima bot phaisinai bible porima bot tongnai te cheng kaitor bai kaham ke halo bo boi manai so ani Kristen takuk tei bukuk song for example celabai beri hamjak laima jagawo acela abri bai salbrum brum kok saya aba abrinya jora riang angke o hamjak ma bai thangnai ek mas ni bisingo tongnai ab oni yagulo bai thangnai tani bagai himale hamjak ma tongkhang angke communication tongani nango same no sing Jesus Kristo no belai hamjago khaba ko becheng kaito no hamjago ga a hamjak mani jagao sini hamjak mono kathang ka tono or relationship no cheng krak ke tonani bagai halok krak ka tonani bagai ngangke cheng krok stay krok sa jora nango same obahai no cheng kaitor no bo jora nani nango Jesus Kristo no bo jora nango sri nani bagai praise the Lord hallelujah kaitor norok jodon hamari klaitung